Kei he atu tenhmi te kha an ka pek ko natein old fashion deuh ka si le ka van zaam pah la lo tiah hi te hi ka van i ziak deuh. A hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan serpiak i amah biakinn thiang chungah amah biak ṭi dingin le thangṭhat ṭi dingin caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian a min thangṭha ko seh. A pahnihnak ah hika hin BBC Khrihfabu ah Pathian nih rian a khinhmi hna kan pastor te, senior pastor thawk in pastor te, hruaitu hna, a bik in kan nu le hna nan dihlak cungah le member nan dihlak cungah kei a sal santlai lo a fanu tiah kai ti sal hi cu rianṭuan a har tuk le Pathian fanu nan hmaika dir khawhnak caan ṭha ka hmuh ca zongah hin kai lawm tuk Pathian cungah le nan dihlak cungah kai lawm ti kha chim ka duh. Atu kha kan senior pastor pa nih na duh chung caan na hman khawh a ka ti. Asinatein atu ah hin cun naite ah khan kan mino pawl he khan tonnak kan nei. Kan nei i kan nih khi biakinn kan neih lo ca zongah si, neih zongah khin caan khiah khi a ṭha ko tin ka ruah. A thlarau deuh pawl nih khi cun nan thlarau deuh lo ti zongah ti khawh natin a si lem lo. Caan khiah lo ahcun kan duh paoh i kan chim ah khan cun caan he a kalmi kan si caah khan maw biakinn kan neih neih lo pek ah kan nih khi 12 in 2 tiang kan i pum i kan mino upa pakhat nih a timi cu pahnih a van si bak cang ah hin cun ka ṭhu kho ti lo ti. Ka ṭhu kho ti lo ti maka kha a caan kha zoh a caan kha zoh kha a ṭha tuk ve ko na tein kan thawngṭha hna ai laklawh tuk ve ahcun kei nih ka timi cu a zarh ning bakin thawngṭha Pathian biatak kha kan van i tinh ve mi nih minute 10 lawng hna caan kan neih i ma cu 10 lawng hna i van dihter kha cu si kho ve lo tiah khan kan ti i maka kha amah le sining tein ti a zei si hmanh ah caan sau deuh ding si ahcun tawi deuh zong in kan van tuah ko lai i kan van chimmi khi zeipi hlei zong khi si lai lo i Khrihfabu cio hika hin cun kan Khrihfabu kan pastor te nan pastor te zong kha kan si ve ko i caan ṭha kan hmuh pek hmuh pek lo ah minung nih khua kan khan mi nakin Pathian nih khua a khan ahcun kan i tong ṭhan ko lai i khan lo ahcun ton ṭhan lo si ko caah khan caan chung te ah khan bia Pathian bia van i ruah hna si timi te kha chim ka duh i Nubu kan rianṭuannak kong ah khan cun a pakhatnak te chim ka duhmi cu nihin ni caan hi CBC USA ram chung Khrihfabu local churches 106 a ummi chungah 106 ah hin Senthang Churches USA hi Khrihfabu pariat an si. Macun CEC USA hi Khrihfabu 33 an si. Kan nih local church pakhat cio i ai tlaimi hi 85 kan si tinak si cu te kan dihlak ah Khrihfabu 106 kan si timi te kha a luan ciami caan ah khan 125 maw ti bantuk si ko lai natin atu cu Khrihfabu ai fonhmi zong khi kan um i macu khawh cun Khrihfabu a dang tete zong khi um i atu cu CBCUSA kan pa le kan tila cu kan pa le kan nu le nih ṭha tein update an van tuahmi chung khan si Khrihfabu 106 kan ummi chungah khan tuchun hi Kharam chungah nubu nubu caan hmannak nan ti a ṭha tuk. Women Sunday kan ti ko na tein Sunday hi cu a hmaan ning tiah cun Pathian ni a si. Pathian ni a dangdang nih khan caan kan hman ni tu khi a si. Pathian ni paohpaoh cu Bawipa ni, Pathian biak ni, Pathian thangṭhat ni a si caah mah caan te ah hin Bawipa min in Pathian vel thawngin caan hman khawhnak caan ṭha kan hmuh ve caah khan kan i lawm i CBC USA ram chung i a ummi vialte kan nu le caan an hmannak zongah Bawipa nih thluachuahnak pe cio ko hna seh ti kha hika hmun te hin chim ka duh. Atu khawh cun atu kum hi kum chiar te hi CBCUSA Women caan hman ni ah hin Khrihfabu dang nih Pathian a ka dawt vel a ka ngeih i nan ka dawt i caan ka hman tikah tukum hi cu a zei si hmanh ah kan Khrihfabu ah caan ka hman ah ṭha la ti te khi ka ruat ka ruah lio cuahmah si i ma cu ah cun ka hin kan nubu chairperson EC member zong simi ti Southern area hruaitu a simi nih hin a hmun mun i a van ka chawnh i caan na kan pe kho hnga maw ti si tikah khan zeitindah si hnga tiah voi dang ah khin cun kan pa hi credit ka pek khi si lo khin kan pa hi ka hal tuk lo thla ka cam i tutan ah hin cun zeitindah si hnga tiah ka hal ka hal i a zeiti si man ah Pathian rian ruat si ko la kal ah ṭha ko la tiah khan a ka ti a ka ti kha hnu ah khan. kan ra ko lai e Pathian nih caan ṭha a kan pek ahcun tiah khan ka ti i Pathian nih caan ṭha a kan pek taktak i tikcu le caan zong kha a kan serpiak caah Bawipa cung zong kai lawm te nan hmai kan hmuh hna ca zong ah khan kai lawm ti kha chim ka duh. Kan rianṭuannak tampi kha kan chim ti lem la lo. Natein pakhat te cu chim a hau ko rua tiah ka ruahmi cu atu i budget suaimi chung tukum kum thong hnih le kum 25 budget suaimi chung a si lomi chung te ah khan nan theih bangin Kawlram Chinlung Victoria Camp timi kha Chinlung khua ah kan nu le kan fale ralkap hna inn sak ding khan an kan nawl. An kan nawl i kanmah nih khan kan zaangfah tuk ko hna bu ah EC pawl khan i kum ah kan tlung. Kan zaangfah ko tuk hna bu ah kanmah nih CBC USA cu nun cu department pakhat kan si caah khan kan cunglei a ummi kha nawl kan nawl hna lai i mah nih khan okay an ti ahcun kan in bawmh hna la tiah khan kan ti hna. Mah kha CBCUSA kha a cunglei kha kan pa le kan nu le kha kan hal hna i bawm ko hna u tiah khan an kan ti tikah mah kha a thar in local churches pawl kha ca kan van ṭial i rak kan nan sian tawk cio tiah khan kan in ti hna le Khrihfabu zong nih khan nan kan bawmh caah khan kan i lawm timi te kha chim ka duh i makha ah khan thong 60 budget suaimi in sak si. Atu hi PowerPoint ahcun ai ṭial ko na te khan inn tung an dirh cang, foundation an thlak cang i a tung pawl kha an tuah cang. An tuah cang tikah khan Khrihfabu i budget a rak i suai cia tik lo ah khan sian tawk tiah khan kan ti fawn tikah khan kan duh ning a chuak hnga ding tluk khin a chuak lo tu hi. Khrihfabu tampi nubu tampi nih nan thawhmi cungah kan i lawm. Asinain a chuakmi kan tuak ah hin thong 60 kha tling kho ding si lo e. Zeitindah kan tuah la ti kha kan ruat i concert kan tuah la tiah kan ruah. Le atu i nanmah hi a tam bik umnak nan si caah khan hika Louisville ah hin tuah usih law ti kha gospel concert kha kan tuah lai e. Makha khan hlasatu ding zong kan chimh cang hna. Atu ah October thla ni 18 khi kan nih DFW nubu le bang cu ni 19 zan khi combine service kan nei hna la kha mu nan mah bu ah sela nan kan don ca zong ah kan i lawm. Le kha kha si lai caah khan ni 18 zan khi concert tuah kan i tim. Le kha kha Khrihfabu pi kan in nawl ko hna. Atu hi pilpit cung podium cung van chim zong ah khin ai dawhmi si lo nain Khrihfami Laimi Chinmi cu kan ram kan miphun he khan ai ṭhen kho ding kan si lo caah khan a zei si hmanh ah khate kha gospel concert kan dingmi chungah khin Khrihfabu zong kha bawmh kan in hal hna lai i ticket zong khan an kan bawmh lai, in person zong in minung te kha kan tlawm ko la ti ah khan kan ruah pah, kan tam tuk lem la lo tiah kan ruah i CEBC kan president te bu ah khin si te seh law ti kha kan duhnak si. Okay an kan ti la ti kha zumhnak kan nei. Makha caah khan ticket kan in phawt viar hna lai i nan kan bawmh rih ko la timi te kha a tlamtlin ahcun November thla, December thla khi dih khawh an i dih khawh ding kha si i director le assistant director le president kha on puai ah va kal ding zong kha timhtuahnak kan nei i thlacamnak te zong kan bawm ko u timi te kha chim ka duh. Bible ca chung i ka luh hlan ah khan excuse hi ka duh pah lo na tein san kan tlaih lo khi cu tlaih lo kha si ko kho. San kan tlaih lo ti tikah hin le minung hi san tlaih lo ngai kan kan hi kan duh hoi lo e. Reverend Dr. Cung Lian Hup nih nai hrawng i thawngṭha a chimnak ah cua hi cua nih a um ti, Kawl holh in a paw cua le auh cua a um timi kha a si. Kei nih ka van chap dingmi cu hning-chiah ua cua ti khi si. Cua cua thum, cua cua thum a ummi chungah khin a paw cua lam cu san tlaih pah ko bu zongah tlaihnak leng i i phorhlawt khi a paw cua. Auh cua cu san tlaih pah ko bu zongah kan tlai lo ti phun i na tlai ne lo tiah cun ah kan nih cinzah phun ve a ka ti hi ei ti bantuk phun i ti kha bantuk kha si. Atu ka timi cu hning-chiah ua cua ti kha kan si rua tiah khan ka ruah. Ah, kan nih cu san kan tlai lo a tiah khan kei na hi san ka tlai lo tuk i san ka tlai lo tuk ko na tein hi rian ka ṭuan van ti ning law kan nu le pawl vialte kha ka siang hna lo. Santlai lo lak santlai nu san kan tlaih lo ruangah keimah santlai lo mi cem hna an ka thim van ti ning law midang kha credit an chia sual la ka ti. Midang san an tlaih tuk lakah Pathian nih vel a ka ngaih ve ruangah caan karlak ah Pathian rian ṭuan dingin a van ka khinh mi te chung si tiah khan Bawipa sin tuah lunglawmhnak ka chim lai. Asinatein kei atu hrawng i khual ka tlawng ngai, ka tlawng ngai. Kan hnu zarh zong kha BD meeting ah ka kal i. Indianapolis ah khan nubu kongkau ah khan experience zong ka neih lo ngai tikah khan ka van caam pah i a herhmi senior home care kan saknak ding kong pawl kha ka van tawlrel pah. Ka hong tlun hi cu ka zaw ngai te. Cu ahcun nizan kha ningani zingka tein kan member chicken farm i a ummi pawl kha ENM ministry pawl he khan zingka tein kan kal i kan kal kan kal lampi bang hna khan palik nih hna nih khan a kan kham hei ti bantuk, kan motor ke hna a kuai ti bantuk sa kan i tinh ning kan kal kho lo. Cu zawn te ahcun Pathian vel ka hmuhmi te cu Arkansas ah khan kan kal i mah khan Oklahoma Oklahoma zawn ma si kha kan van phak zawn ah khin police officer nih khan a van kan kham i ma cu ahcun a hnu hi ka leikam ah khin ka ṭhu i ENM angki kha Agape Baptist Church ENM Ministry timi angki te kha ka e ka zawn in ka ṭhu i kan driver pa nih khan thlalang awng a van chumh a ra i khoika thlen nan kal la tiah khan a kan ti i cuka cun speed limit kha 55 mongh ding ah khan 17 nan mongh ti si. Keimah nih cun 55 ti bang ka au cu oh cu bak cun nan luan ti kha si. Kan nih cu ye Dallas Texas in a rami kan si le a ruak kan thei lo ye tiah khan ka ti. Khoika in e tian Texas in si, keimah hi pastor ka si e, kan member tlawn ding ah kan kal tiah khan ka ti le maka kha okay ID kha motor mong tu ID kha a chuh i ka va zoh ta la tiah khan a ti i ma cu ahcun ka van i zoh i ka han ka catial vi te kha ka hmuh, keimah lawng nih kha angki kha kai ei kai ei i cu hlan zong ah khan ei kai tim lo, mah te kha a si lai ding mi te khi si rua ti awk in. Ma cu cu ahcun a va zoh i a hong kir ṭhan i ṭha tein nan kal kho ko tiah khan a kan ti, zeihmanh ticket zong a kan pe lo. Ah, Pathian a ṭhat ning hi, a chung i ummi kha paruk kan si i kanmah thla kan cam ruah an ti cio ko lai natein pastor pakhat sinak in Bawipa nih a kan umpi, san kan tlaih lo zong a Bawipa nih a kan dawt ti kha kan chim i kha khan kan kal i zan 12 bak ah kan phan i 12 ah kan va pumhpi hna. Kan pumhpi hna i a thaizing zong cu zingka tein kan tho i kan van kal pah pi duahmah hna i zahan zan kha a hmun nu nih message a van ka kuat ah hin atu lawng hi kan phan i e tiah khan ka ti, Bible ka rel la ka ti i ka tha ba ngai, ka mit ku tuk hi a um ko si, thaizing tuan ten ka tho te la tiah khan ka ti. Thaizing zong cu ka van tho kho ngai ngai lo ti bantuk khi kan si, minung san kan tlaih lo ning mi khi mu. Ma kha ka cumpi pah, ka tlangrai pah kha a dam kho lo i thawngṭha chim pah zong ah khan kai khuk khak sual ah khan cun atu te hin rak ka ruat thiam pah cia u timi te kha ngaihthiam ka van hal pia cia hna. Biahmai ṭhia tam lak ka van kal cang i kan bia chungah khan kan van luh hlan te ah Bawipa sinah lunglawmhnak ka van chim ta lai. A nungmi kan Pathian, vel ngeitu kan Pa, nangmah na dawtnak na vel thawngin nihin ni caan hi a sunglawi tukmi kan nunnak caan tawi te na kan hlanhmi chungah BBC Khrihfabu na dawtmi hna he lunglawm ten na bia ruahṭinak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm tuk. Bawipa, na bia hi thaw na chuah cangmi a si caah chimtu ngaitu kan dihlak cungah thlaw chuah ṭhan rih ko. Thiang Thlarau nangmah kan sawm. Jesuh min lawng bochan in thla ka cam, kan biakmi kan Pathian. Amen. A tuan deuh ah khan GS Kentucky ring kan tuah lio ah kan GS nih a kan telpi. Nubu topic hong kan thiah piak, hong kan tuah piak kan ti. Esther a ngan 4 a hme 14nak, "For such a time as this" timi te kha a kan pek i mah te kha a ka halmi an um ah khan cun mah te kha a si ko tiah khan kan ti. Ma cu kong he cun ka van i tim. Nubu caan hman ni te a si ca tikah kha te kha hmang ko a si ti te kha ka van i tim i hikan kan pastor nih khan, siamang nih khan kan nih cu atu i "Be fruitful" timi te kha kan topic a si tiah khan a ka ti tikah khan cu vai ah kai tim cangmi sinatin a pahnih in ka van fonh la tiah khan ka ti. Ka topic ah cun tin siseh, atu caan theng te ah hin Pathian caah thei ṭha a tlaitu si hna usih ti khi topic ah ka van tar la. Atu caan theng te ah hin topic pahnih kha pakhat ah ka van fonh lai i atu caan theng te ah hin timi ah khan atu caan te ah hin Pathian caah, kan ram kan miphun caah, kan Khrihfabu caah thei ṭha a tlaitu si hna usih timi te kha chim ka duh. Bible ca ka rel duhmi Esther a ngan 4 a hme 14 si lai. Zeicahtiah hi bantuk caan i dai tein na um ko ahcun Judah mi hna caah hin himnak le luatnak cu hmun dang le kaa dang in a chuak ṭhiamṭhiam ko lai. Sihmanhsehlaw nangmah le na pa innchungkhar hna tu hi nan thi lai. Hi bantuk caan caah hin dah kaw pennak chung i na phak hi a hei si ko hnga, aho nih dah a hngalh tiah a ti. A pahnihnak nan topic Galati a ngan panga a hme 22 23. Sihmanhsehlaw thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kal colh ko ning law ka duhnak zawn poah ah khin ka van kal ko lai i phun hnih khan chim ka van fonh lai i a tlamtling lai lo na te khan ka si khawh tawk te khan ka van i zuam ve lai i atu Esther tuanbia a van i thoknak hi Ahasuerus a uk kum thumnak a kum thumnak hin a si i BC 483 hrawng hin a rak i thok ti si i atu cu kum thong hnih le kum 25 a si tikah hin kum 2500 hrawng a hlatmi ah khan tiah kan ti khawh. Kum 2500 hrawng a rak hlat i atu a cangmi khi si. Atu i Second Timothy Timote cakuat pahnihnak a ngan pathum a hme 16 ah Pathian bia hi cathiang he a dihlak tein Pathian thawchuah hnawhmi a si a ti caah cahlun zong kha Bible cathar lawng he Bawipa nih thaw a chuahmi a si ai ti lo. Le kannih Khrihfabu nih cun Bible a dihlak he Bawipa nih thaw a chuahmi si ko ti kha kan pom caah khan ka chung kha tam ngai in lak ka van duh i kha Esther kong te tuanbia kong he pehtlai khan zeimawzat te kha chim te kha ka duh. Maka hin amah zawn kong kha chim loin zeiindah ka van thok lai Bible cahlun kha tawi tete in ka van lak duh i pakhatnak ah cun atu caan te i rianṭuan a caan lio te i rianṭuan a biapitnak kong te kha khate kha lak ka van duh i ralbawipa Haman kong te kha tawi tein chim ka duh. Anih hi Syria ralkap hna a ṭhawng taktakmi kha a teitu a si ralbawipa a si caah hin a bawipa mithmuh ah a siangpahrangpa mithmuh ah mithmai a neimi mithmai a ngei ngaingaimi a ṭhawngmi a ralṭhami a si a ti. Asinain a ti. Asinain hi a poi tuk ti u. Asinain mithinghmui a si a ti. A ṭhawngmi a bawipa mithmuh ah ralṭhami ral a teitu a si. Asinatein hauhmanh hmuh lo ah mithinghmui a si. Bawipa mithmuh ah mithinghmui a si. Mizapi nih an hmu kho lo. Kha tikah khan Syria an rak lak lio ah khan salnu te an rak tlaihmi a um. Khrihfami salnu te ngakchia nu te an tlaih. Maka kha Haman i a nupi a tuammuaitu a sal ah khan a sal kan ti ko la a tuammuaitu ah khan a um. Kha tikah khan sin um kan ti cu a thli tein Haman nih thinghmui Haman ka ti cu sorry oh Haman Naaman Naaman ti si sorry Naaman ti si Naaman ralbawipa ka van i palh sual Haman ka ti sual ka ngaithiam u. Naaman ralbawipa kha mithinghmui a si kha an sin um nu te nih khan a theih. Kha tikah khan a bawinu sinah a timi cu ka bawipa hi Israel mi hna chungin Pathian mi hmanh a um i amah sinah va kal seh law a dam ko la tiah zumhnak nih a chimh cu ralṭha tiah a chimh. Kha tikah khan a bawinu nih khan an pa kha a va chimh ve tikah khan cuticun an ti ti si i dam cu a duh ve ko expose a chung i leprosy zawtnak kha thinghmui kha a chuah sual si ahcun zeitluk ralbawi minthang a si zongah khan leng ah chiah ding si cu mu leng ah hlonh ding a si cang tikah khan a kal ding si ko a ti tikah khan Elisa sinah khan a kal. Amah ruahnak ahcun ralbawi minthang ka si i zapi nih an ka theihmi si tikah khan a um lai i a hong chuak lai i a ka nawl lai i cuka cun cuticun si tiah khan a ka ti la instruction a ka pek la tiah khan a ruah. Ai ruah ning in a si lo. A kal i zeitindah a si ti si ahcun Elisa nih khan a thawh cu. A sinah khan lamkaltu pakhat a hei thlah. A hei thlah i va kal law amah hmanh kha si lo. Indirect in si direct in si lo indirect in in a chim duhmi cu Elisa nih amah bak kha direct in a tong lo. lamkaltu a hi thlah i khan nih khan Jordan tiva va kal sehlaw voi sarih va kholh sehlaw a tisa a ṭha ṭhan la ti si. Cu bak ah a hlan i Pathian rianṭuantu pawl cu zei rel lo si cu mu sifak santlai lo te hei ti ko silo Pathian mi hman kha zapi nih zei rel lomi an si tikah Naaman ralbawipa ai ti ve mi nih khan van tuak law a thin a hang tuk ti si thin hung tuk a ruang cu amah a hong lai i Jordan tiva cu Damascus i tiva pawl hika han Ebena le Far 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 timi Far Phar timi tiva ṭha ṭha a um ko ṭung zei Jordan tiva hnawmtam lakah a ka kholhter hnga ti a thin hung tuk ti si cu mu ai uah tuk tikah khan ani hi a paw cua si dawh si ai uah tuk tikah khan a duh bak lo ma khan Asinain kha kan sin um dang an um i sin um hna nih khan ah mah cucu dam ding ah khan cun vai kholh law a ṭha ko dakaw tiah khan an ti ṭhan i nawl nawl in a kal i ai kholh i a dam ti kha kan hmuh. Hi kha zawn te han ka chim duhmi cu zeidah si ti siah khan cun sin um nu te nih khan a bawinu kha rak chim hlah sehlaw a caan lio te ah khan rak chim hlah sehlaw mi hmai ah mualpho ko lai. A chimhmi te zong kha a bawinu nih rak ngai hlah sehlaw, Naaman nih rak tuah hlah sehlaw, a mualpho thotho ko lai. Amah Naaman ve zong nih, ah ka bawi si, kei cu ka kal kho lo, amah bantuk ah cun ka kal kho lo ti sehlaw, Elisha hrimhrim nih amah minung tein a ka nawl lawngah ka va kal la ti phun in i uah ko rih sehlaw, a dam hnga lo. Sihmanhsehlaw Pathian bia ningin a zei a si hmanh ah damnak ka hmuh ahcun tiah ai kholh caah khan damnak a hmuhmi si hika zawn tiah hin a lio te ah a caan lio te ah kha lio te ah khan Pathian bia kha ngai loin Pathian nih orderly tein a tuahmi te kha tuah hna hlah sehlaw Naaman nih damnak a hmu hnga lo i a ralkap sinak bawi a sinak khan an ṭhumh hnga timi te hi kan hmuh khawh. A pahnihnak Jael ti si a min ah khan khakha Heber a nupi a si i biaceihtu a ngan pali a hme hlei sarih hlei kua kan hmuh. Makha khan Sisera ralbawi a um i maka kha ralbawi cu an ral a si. Judah mi Israel mi pawl i an ral a si. Makha khan Deborah le Barak timi ralbawi an um kha mu. Deborah kha ka fanu hi Deborah ka nu nih ai sak e Deborah biak ṭhapar Deborah nu tiah khan an ka ti. Makha kha Deborah kha biaceihtu zong a si e prophet pakhat zong a si ti si kha khan Barak he khan Barak kha ralbawi Israel mi ralbawi a si. Le kha tikah khan an ralpa ralbawipa Sisera kha an dawi tei ding a si cang ca tikah khan ka duhnak zawn te ka van chim lai i a zam a zam i Heber nupi Jael timi a thlam chungah khan a va kal ti si. Ṭha tein a rak cohlan. Nu nih van cohlan cang ahcun ṭha tein na thinphang hlah ka bawipa hika tein dai tein it ko ti kha si i ṭha tein a halmi ti hna a pek i a ihter. A ihter tikah khan hohmanh chim hna hlah ti si. Hohmanh chim hna hlah ti si i okay ti a ihter ziar i a ih karlak ah khan ṭha tein a zohkhenh ko na tein a ral a si a theih. A ral a si ti a theih tikah khan khi a zummi a zummi ai a zummi kha zeitindah a si a min zong ka theih kha a zummi fungzum khan ai hngilh karah a hnakhaw bak hin hleng lak tiang a chunh ti si. A chunh tikah khan a thi. Kha cun mi ralṭha bak si kan chim huaha bal na lo na tein Israel mi khamhnak an hmuh na ni cah khan minung pakhat bak ah mah hi nu hi ai tel ve mi a si. Cu ruah cun hika zawn te ah hin ṭha tein a cohlan sihmanhsehlaw a ral a si caah khan dalan a ṭuan bak lo. Bawipa caah ralṭha te bakin ralṭha te bakin rian a ṭuanmi a caan lio te kha lio ah khan rak luatter sual sehlaw amah cung zongah khan Pathian kha ai lawm hnga lo i Israel mi pawl zong kha an luat hnga lo. A caan lio te ah ralṭha tein rian a ṭuannak ruangah khan kha kha luatnak an hmu ti te kha pahnihnak ah chim ka duh. Pathumnak ah cun Rahab. Rahab hi a min sak hohmanh nan duh lo natein ka puling kan ti Reverend Peter Sungling a si. Ma cu nih a tunu tein a fanu a fa ah hin Rahab a tu i Pastor Van Neih Bik i a nupi a nupi khi ti ma kha kha mah hna chung khi an si van theih ding ahcun ma kha kha a si i mah i a nu i a ṭa deuh kha si cun Rahab tiah khan a min ai sak. Cu Rahab cu tiah khan midang nih an ti i zeitindah Rahab cu zia hlawhhlang nu a si lio Rahab. khamh a si ti ṭung lo. Pathian nih amah in Israel mi hna a khamhtu Bawipa Jesuh chuahnak ah a hringsortu pei a si cu a ṭha tuk tiah khan ai sak i Rahab tiah khan kan ti. Ka chim duhnak cu kha Rahab kong. Rahab cu hlawhhlang a rak si. Asinatein Pathian nih hlawhhlang a si ko bu te khan Joshua nih a thlahmi hna minung pahnih ngiathlaitu pahnih te kha Jericho hlathlaitu dingah an kal ah khan a rak thuh hna. An siangpahrang nih a theih ti si cu mu. Siangpahrang nih van theih chapchap cu van tuak hmanh u. A theih le cangka khan Rahab hlawhhlang nu inn ah midang kan theih bal lomi strangers an lut ko ee ti si tikah khan an va kalter hna ralkap nih an va kal. An va kal i Rahab a fim khawh ning Pathian nih fimnak pek ah hin cun a fim khawh ning cu santlai lo sihmanhsehlaw Pathian nih a hman duh ahcun a hmanmi hna kha kha khan a thuh ziar hna i ah an ra tak ko dakaw asinatein kale ah dakaw an kir cu tiah khan a ti hna i a luat a luatter hna. A luatter hna tikah khan kha lio ah khan fawi tuk hin Bible ca hi kanmah cio zong kan van rel tik i kan chim tikah hin a fawi tuk in kan ruah tawn i a si lo kanmah nanmah kha van i siter cio hmanh u atu ah hin maka kha siangpahrang nih a theih ahcun a lut ti kha an theih fawn tikah khin a nunnak pek bak a ka si thi kho ka si ti kha ai theih bak. Asinatein ka si khawh tawk tein Pathian rian timi Khrihfa mi te a nunnak ah khan a um tikah Pathian rian aa hlawhhlang a si ko zongah Pathian a nunnak te a duhnak a neih tikah khakha te kha a tuah khawh tawk te a tuahmi kha Bawipa nih a cohlan tikah thih zong ngamh bakin a nunnak pek bakin a rak a caan lio te ah a rak huhphenh hna. Kha lio caan te a huhphenh hna hlah sehlaw an tlaih hna lai i an thah ko hna lai. Amah zong a innchungkhar zong an luat lai lo. Sihmanhsehlaw a caan lio te ah a thuh hna tikah Bawipa zong ai phuang i Bawipa nih luatnak a pek hna i anih le a chungkhar zong an luat timi te kha hika hin kan hmuh. A palinak ah Joseph kan hmuh. Joseph kha mi pumrua ṭha, midawh a si ti kha kan hmuh khawh. Genesis a ngan 39 a hme paruk 13 chungah kan hmuh i mi pumrua ṭha, midawh a si caah khan Potiphar nupi nih a uar tuk. Joseph kong cu kan chim lengmang mi asinatein a point te kha ka lak ko lai. Makha kha a u le vialte nih khan an zuar. An zuar tikah khan an zuar i Potiphar nih a rak cawk tikah midawh mi pumrua ṭha si fel tein Pathian ṭihzah bu te khan a um caah khan a fel tuk i Potiphar nih khan a inn zohkhenhtu a chiah caah khan zeihmanh kha phan awk um lo khan a um. Makha tikah khan a nupi nih a uar tuk. Atu lio ah hin cun atu nungak nak hmanh khin nutung pawl hi mihelh zian thiam deuh ti si cu mu. Nutung pawl cu experience tam ngai te nei cia si maka kha experience nei taktak mi midawh taktak mi Joseph sining hin ka tuak keimah te hin ka van i sarman ve ning ah cun tin si. A chuahka tein a nu nih a thih tak. A chuahka tein a naupa Benjamin a chuah a thi. A nu cu ngakchiat lio te a si a thi. A pa nih a dawt tukmi a si ko bu zongah a nu nih a thih tak. A thih tak hnu ah a pa nih a dawt deuh tikah angki ṭhami a tuahpiak tikah a ule nih an hnahchuah ti kha kan hmuh cu mu. An hnahchuah tikah a ule zoh i a kal tikah a ule nih thah an timh i hor chung an thlak an zuar. Atu bantuk ah hin Joseph nih hiti ti minung tuak i tuak ahcun ah kei cu ka u le hmanh nih hau hmanh nih zei rel lomi ka nu zong nih a ka thih tak hi tluk ai dawhmi nih hi tluk a rummi nih hin hau hmanh nih an theih ṭung la lo ka bawipa zong nih theih ṭung la lo ziah duhnak desire timi khi nu zong pa zong kan nei cio cu mu hau paoh mu hi tluk dawh a ka timi hi ziah a si paoh va si ko seh ti khawh khi si a si paoh va si ko seh ti khawh khi si. Asinain anih cu a thinlung chungah Thiang Thlarau in Pathian dawtnak a theih cang tikah ahohmanh nih an ka hmuh lo zongah Bawipa nih a nungmi Pathian nih a ka hmuh ko ti kha a theih caah khan zumh awk tlak tein a um. A caan lio te zong i a herh caan lio te zongah i sum khawh zong hi a biapi. A herh caan lio te ah khan ṭuan zong a biapi. A caan lio te ah chim hnga ding chim zong a biapi. Chim lio caan i chim lo i chim lo hnu i chim cu mi thangchiat a si. Meeting lio caan te na duhmi chim ko. A hnu ah i ceih hlah. Pastor te thangchiat hna hlah, na nupa kha thangchiat hna hlah. Chim lio caan an duh le chim ko ti kha zumtu mi kan rian a si. A herh lio caan te dai te um zong hi a biapi. A herh lio caan te i chim zong hi a biapi ve ti kha kha fimnak kan neih khawhnak hnga ding ca Pathian sinah thla cam kan hau. Cu ruah cun kha khan Bawipa nih khua a khanmi chungah a kal ko bu zongah khan kha ai sum. Ai sum i kha lio caan ah khan Bawipa nih thlua a chuah ve i khaka i Faro kut tangah bawi cem i rian a ṭuan cu mu. Kha lio ah khan hnahchuahnak zong a nei lo. A u le nih rawlṭam mangṭam a tlun tikah an va kal ah khan i cei hna seh ca an ka zuar zeihmanh ah an ka rel lo va thi hna seh ti khawh si cu. Asinain a ti lo. A caan lio te ah rawl a pek hna lo ahcun an thi lai. An thi lai. A pa le chungkhur kha an thi lai. Kha caan ah khan a ngaihchia tuk ko nain Pathian min te a ngaihthiam hna i a caan lio te ah rawl a pek hna. An nung tuchun ni tiang nangmah le keimah zong Pathian dawtnak kan theih khawhnak hi a si. A caan lio te rian ṭuan hi a biapi tuk timi te kha kan thinhan zong a caan lio ahcun i sum rih ko hna seh a hnu deuh ah han le hang te hna si kan thinhan a dam hnu ah mu ma kha khan ma cu khawh cun hika zawn in pakhat te chim ka duh ṭhanmi cu Luka a ngan 12 i a hme 16 21 hi a si. Mirum hrut bianabia tiah kan Bawipa Jesuh nih Jesuh Khrih nih a kan chimhmi si. Amah le mah kha mirum a si i a hrutmi a si a ti. Mirum hrut bianabia a si. Amah nih khan lo a ṭha ngaingaimi lo a nei ti kha kan theih. Mah kha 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 tikah ka lo a lo kha a ṭhat tuk dingmi kha a ṭhat tuk cang tikah khan a vision ba khua a van ruat cang. Amah le amah kha ai phorhlaw. Ai phorhlaw i zeitindah ka tuah lai ka lo hi facang hi a vui tuk cang i zeitindah ka tuah lai tiah khan a buai. A buai tuk i amah le mah kha zeitindah a tuah ti si ahcun ka rawlruk hi a fa tuk i mah vialte hi ai tlum lai lo i rawlruk nganpi ka ser ṭhan lai i mah cu ahcun ka chiah lai ti kha si. Ma cu ahcun keimah le keimah kha a tampi lakah mi van ṭha pa atu ahhin ei ko ding ko rawl tam tuk na nei lai hi phaisa tam tuk na nei lai hi kai ti lai a ti cu. Kha lio te bak ah khan Pathian nih mihrut pa atu te ah hin na thi lai a ti cu. Atu te hin na thi lai a ti cu. Na chawva vialte na neihmi vialte kha khoikan dah khoikan dah an um ne lai a ti cu. Minung tampi Pathian nih thluachuahnak a van kan pek ciammam le kha thluachuah ah khan kan ri ciammam le rian kan ṭuan lo ahcun zeidah kan ei lai? Cucu kan tuah lo ahcun kha Pathian ni tiangin rian kan ṭuan lo ahcun kan ti le zarhpini pumh hmanh Pathian biak ding a simi kan nunnak a neitu, a kan chut khotu, a kan pe khotu, kan thahri pakhat te vik a van kan ti ahcun a molh ding, stroke nih a kan tlunh i lephiat in a um dingmi khi dakaw rian kan ṭuan lo cun zei bil dah kan i pek lai kan lungre theih cu. Nu hi kan lungre thei khun ti u. Kan lungre thei khun i nai zongah ka timi cu kei hi a luan ciami caan si ko natein khual ka tlawng ngai Pathian thawngin khual ka tlawng ngai ka tlawn bak cang ah hin cun zeitindah si ti ah san hna na hna ngam ko e tiah khan an ka ti voi khat i khan Turkey kan kalnak zongah khan a tlung ding kan si tlung ding kan si kei khana zi ṭha tein ka zoh i breakfast an kan dangh dingmi kha a hlat tuk ah khin a kal an van kan pek chom ah khin a rau tuk le siakap kha siakap kha a lungre thei kei hi le kei kei hi le kei hna ngam ning keimah nangmah nakin keimah ka lungre thei deuh a ka ti le ka hei chim duhnak cu thil khi khual ka tlawn cang kai thawh cang hnu phot ah khin cun kei hi Pathian nih a ka dawt ve ti ka ruahnak cu Pathian sinah thla kan cammi cu ka hna ngam cang. A thi kho kan si lampi zong ka thih zongah Pathian nawl, ka va le ka hmuh hna lo zongah Pathian nawl, ka fa le ka hmuh ti hna lo zongah Pathian nawl ti te khi Bawipa nih hnangamnak a ka pek ve mi khi pakhat khi ka si ve. Cu ruah cun ka kal lai pawl ah khin ka fa le ka timi hna cu ka va le ka timi hna cu ka kal ah hin kan i hmu lo kho, ka thi kho, nan rak thi ve kho. Cu ruangah cun thlacam hi kan herh ko tiah ka ti tawnmi hna si. Voikhat cu Alaska kan Khrihfabu kan member pakhat kha a rak zaw i ka kal le bang cu Alaska cu nazi pasarih kal si le atu ah hin thi ning law mizapi nih cun ei zei hme nu nih a va tuah hnga, cuka cun tuah lo ding a va tuah an ka ti hnga, a cheukhat nih an ka thangchiat hnga, a cheukhat nih an ka thangṭhat hnga, thei lo khin mati khan ka va kal hnga tiah khan kan ti natein keimah kha cu atu i ka thih zongah Bawipa nih a rem a ti ahcun ka thi kho ko timi tein ka kal. Ka kal i nai i khual kan tlawn zongah cun an thinphang pah, kan motor kha pho tiah lampi bak ah khan a kuai i Khati kan hnangam te khan ka um ko. Na hnangam ko e siama an ka ti le kei cu khual ka tlawn ro ro cang hnu cun Pathian sin thla kan cam hnu ahcun zei paoh kan cung ah tlung kho ko ti ka theih i ka hnangam ko. Ngam taktak khin a ngam Bawipa thluachuah si. Ka kha si ca tikah khin kanmah ngaingai nih khin nangmah ngaingai nih khin Pathian rianṭuantu kan si zongah evangelist kan si zongah zeitluk i thla na cam zongah khin kanmah ngaingai nih khin kan nunnak hi kan tuah kho lo cu. Thil pakhat khat a can i kan lungri a theih tuk lawmmam mi khi a hau maw ti kha kan i ruat peng lai. Mah kan neih khawhnak hnga ding caah Pathian sinah bawmh kan hal hau. Hnangam daihnak kha. A ruang cu kan nunnak a ngeitu taktak kha cu Bawipa a si, nangmah na si lo, keimah ka si lo. Kan i zuam len zongah khin a zei taktak hmanh khi Pathian mithmuh ah khin a zei taktak puan ṭhek a tlak lomi te kan si. A cawlcang kho kan si lo. Ai uah kho kan si lo. Pakhat le pakhat ai hua kho kan si lo. Kannih cu Pathian nih Khrihfabu khat ah hmun khat te ah rianṭuan ṭing ding lo hma hma khat ah Pathian nih rianṭuantu dingin a kan sermi kan si. Ai uah ngam ding zong kan si lo, duh paoh in mi fak tuk in bia a chim ngam ding zong kan si lo. Pathian duhnak a si ahcun tiah kan ti ding kha a si. Pakhat khat kan kan chim sual kan rial sual i kan theih ahcun ngaihthiam kan i nawl bak ding kha a si ko. Keimah tlamtling lo si kan ti ding kha a biapi. Cu ruangah cun hi inn le lo ṭha pipi a kan petu hi Bawipa a si ti tu ah khin Bawipa sinah lunglawmhnak a chim ding kan si. Tlamtlin lonak kan nei cio. Kan tlamtlinnak hi dawtnak i kan i chimh cu ai dang, dawt lonak i kan i chimhmi ai dang ve. Nan pastor te hna, aho paoh hruaitu hna, nan dawt taktak hna cun amah te khi dakaw thla nan campiak la le khati deuh kha cu a ṭha deuh rua lo nan ti la cu meeting hmai ah khan thangchiat lai lo cu. Kha pawl kha dawtnak mit i zohmi le dawtnak mit i zoh lomi ai dang cu. Cu ruangah cun kanmah ten hetchet kan si len zeitluk in millionaire hmanh si ko zeitluk in Laimi Pathian a kan dawt i Chinmi a kan dawt i kan ṭhangcho thluahmah kan fale pawl kanmah pawl cu chim hau lo kanmah hi Pathian nih a caan te a hei kan thiah ruangah khan hruaitu kan si i hruaitu ti hmanh ai chim ngam ding kan si lo natin Pathian vel thawngin tiah khan chim ko a si lo. Nannih cu Bawipa nih atu zongah aa ṭial zong kha a ṭha tuk a chimmi kha maka kha si nan kal rih lai nan kan hruai lai hi Khrihfabu cu kan i zohthlami bak nan si kha kha si tikah nan kal rih lai kha tikah khan phorhlawt lo a biapi. Pathian duhnak a si hnga maw? Pathian nih a herh ahcun nu zong a kan hman ko, ngakchia zong a hman ko, sal zong a hman ko, mi zeipaoh a kan hman. Mirum lawng a hmang lo, mifim lawng a hmang lo. Pathian nih a herhnak caah cun nu zong a kan hman. A voikhatnak ka nu ka tlawng i Aizawl ram Aizawl i ka kal ah hin Presbyterian Church ah kai pum. Kai pum i hohmanh nih an ka thei lo. Minung thong khat hrawng an i pum. Annih cu bial tin an ti le bial bial khat khi bial khi bial tam nawn khi pastor pakhat nih khan a hruai hna i an tam ngai te. Kai pum i cu ahcun khua bak ka van ruahmi cu ai Bawipa hohmanh nih an ka thei lo na tein nangmah nih cun hika han ka fanu te a ṭhu ko ti khin a ka hmu ti kha ka theih kai lawm ko tiah khan ka ti. Ka Khrihfabu nih cun an ka theih ko ka ti. Nangmah nih cun na ka theih ko hika an ka theih lo zongah tiah khan ka lung chungah khin ka um a um. Cu ruangah cun hika a tomi hna pastor te nih a cheukhat khi cu theih theng lomi khi an um ve. Nanmah lila zong khi pastor te thangchiat ngai ṭung i pastor te cah thla cam lem lo. Siapa hong kan leng ta thla kan cam piak ta ti zong ti lem lo i thangchiat duh ngai kan um ve. A hau theng kan ti hna lo mu minung kan sinak ah. Asil ti kha tikah khan minung cu kan tlamtlin lonak kan i hmuh ah khan a si kho lo. Cu ruangah cun ti Pathian nih zei bantuk na si hmanh ah Pathian nih a ka hmuh ko. Kan fale sinah voikhat te cu thawngṭha ka chim le who am I? Ahodah ka si? Who are you? Tiah khan ka ti hna le ka min khan Pastor Nomi na si an hei ti, Deborah nu na si an hei ka ti. A si lo, Pathian dawtmi fa ka si ka ti hna. Nangmah zong kha Pathian dawtmi na si. Sian na kai ah ka ngakchia pa te khi a ṭap le na ṭah sianginn an ka bully ti si. Sianginn an in bully zongah Bawipa fa na si. Ah, vai ah khin zeihmanh poi hlah tiah khan Bawipa nih an hmuh ko mit hmuh te an hmuh tiar ka ti ai nuam ṭhan cu a ṭapmi te kha a ngam ṭhan cu ka chim duhnak cu aho nih khin an kan kher huaha lo cu Bawipa nih a kan khermi kan si ti kha philh hna hlah usih. Bawipa mit hmuh ah a ṭhami kan tuah ding tu kha a biapi timi te kha maw kan i phorhlawt ding si ko seh ti te kha hika tian chim ka duh. Ah hin a sau pah cang maw? Sau pah ngai cang. Atu i theitlai kong ah khan van kal hna usih law, theitlai kong ah khan theipi kung ka zawn te keimah le keimah zong ka question ngai. Theipi kung kong kha Mark a ngan hlei khat ah kan hmuh i Mark a ngan hlei khat kan hmuh mi ah khan Jesuh le a zultu pawl kha Bethany khua in an hong kir an hong kir lio ah theipi kung an hmuh ti si cu kha kan kan Bawipa Jesuh hi minung taksa sining a neimi a si ve caah a rawl ṭam ngaingai ti kha kan hmuh caw kan hmuh le Bible commentary cu kanmah na kan nan rel kan nih zong kan hei rel ve i makha chungah khan Bawipa Jesuh cu taksa minung zong si thlarau minung zong 100% taksa a neimi 100% thlarau kha a si ti kha a si ko caah khan a rawl a ṭam a rawl a ṭam i kha khan theipi kung kha a lang hlat a hnah a hno taktak mi a hmuh ti cu maka kha an va kal i a thei a hnga maw a thei a tlai hnga maw tiah an va kal i a thei a rak tlai lo ti si cu Bible ca nan hmuhmi kan hmuhmi kha a tlai caan si lo ti tlai caan lah cun zeidah va tlai hnga ti ko Bawipa Jesuh nih ahohmanh nih in ei ti hna hlah seh a ti ti si cu in ei ti hna hlah seh ti si an va kal i an hong kir le khan a rak car viar ti si A zultu nih ziah na chimmi kha a car taktak ti si. Nanmah nih an ṭam ci tiah te zumhnak nan le cun ti zong kha van chimmi si ka chim duhnak kha cu ka kha si lo caah khan tlai caan a si lo nan keimah nih ka van i fian ve nak ahcun Bible caan a kan chimhpiak ko rua tiah cun Bawipa Jesuh cu Pathian a si zeizong vialte tuah khotu a si amah nih a herh lio caan ah a tlai lo ahcun san tlai lo si ko. Bawipa nih a herh a ti lio i a tlai lomi kha cu san tlai lo si ko. Mei khangh ding kha si ko. Pathian nih a herh an ti lio ah an kawh lio ah zeimawte a caan caan ding ah hi Khrihfabu ah ministry rianṭuan ding ah an auh ah maw a kau deuh an auh ah maw missionary an auh ah maw Pathian nih a herh a ti lio ah na tuah lo ahcun na tlai caan a si lo zongah chiatserh na si ko la ti kha hika zawn in mu Pathian bia cu ruangah a caan lio te kha tlai kha a caan lio te thei ṭha tlai kha a biapi ko timi te kha hika han chim ka duh i theitlai tampi lakah khan zumh awk tlakmi sinak timi tlaimi te kha tlawmpal te chim ka duh. Meka hin kha ka kal deuh hlan te ah khan nai BD meeting kan tuah ah khan ka lung ah chuak tuk GS nih khan devotion na kan hruai lai a ka ti bak ah khan ka lung chuakmi cu thei ṭha tampin a tlaitu ti te kha tawite khi devotion ka hruai hna. Cu chungah cun crab apple timi te khi kan duh tuk nu nih khin cun a cheukhat nih cun Georgia thei an ti a cheukhat in cu thei kha thei tiah khan kan ti hna i thaw ngai te na te khan kha kha a sang piah khin a tlaimi pakhat kha kan hawi nu i nubu CBC CBCUSA nubu director sinak in Iowa khin ka tlawng hna ka tlawng hna i cu ahcun crab apples an ka lawh piak i hmanthlak a ka kuat mi te cu Cincin nih hmanthlak a ka kuat i a sang tuk khan tlai le siama kan lo kho lo kan zoh ko a ka ti ma kha a hmin tuk mi khi si cute bak ah cun ka lung van chuak tuk mi cu thei a tlai ko ka kha a kung sangpi si a tlai ko a tlai ṭhat ning a thawt ning hi khuaruahhar si asinain kan lo kho lo a ruang cu a san tuk ruangah kha lawh khawhnak ding ahcun hlei sangpi a hau thingkung kai thiam a hau kha van tuak ahcun kan nunnak ah thei ṭha tampi thei ṭha ka tel lo thei tlai ah hin a ṭhami zong tlai khawh si a chiami zong tlai khawh si tlai tuk khawh si natein a ṭhami kan tlai ko pu zongah a paw cua kan ti la maw a cung tuk ah khan a um i ahohmanh nih zapi zaran nih kan ei khawhmi thei a si lo Bawipa Jesuh nih Thiang Thlarau theitlai ah kha pawl kha ai tel lo. Kan thei a ṭhat tuk ko zongah, tam nawnpi kan tlai ko zongah, kan rum tuk ko zongah, thil kan tuah khawh tuk ko zongah, zapi ei awk in kan chawva, kan fimnak kan hman lo poah ahcun Thiang Thlarau nih a chuahpimi theitlai ai tel lo. A san tuk ahcun, san tuk ahcun ti makha ruangah khan khakha te kha niam tein kan tlai hau. Kanmah nih crab apple cu kan uar tuk le kan cin ve kan dum ah karlen ah kan cin le a tlai tuk ning hi khuaruahhar si nain a niam te na a tlai. Natein ka van ei le a kha tuk ning ah hin khuaruahhar bak si. A kha tuk. Kha zong kha Bawipa duhmi si hoi lo. Ti ti ahcun a tlai sen rik ro te na um. Kan van ei taktak tikah a kha hau hman ei khawhmi si lo. Kha kha Bawipa Jesuh nih tlai a timi si lo. Thei tlai kha. Na tlai tuk men ko la cu tu ahin na tlai ngang lai, na ti kho ngang lai. Nangmah nih nai ti khawh ngang khi rak si kho men cu. Zapi cah na tlai lo ahcun, zapi an van in ei tikah khan na khat tuk ahcun khakha Thiang Thlarau thei tlai a si lo. Nangmah tlai i tlai si. Nangmah tlai i tlai. Mah mit hmuh i tlai kha si loin Pathian a duhnak i tlai kha a biapi. Cu ruangah cun cu ruangah cun a thaw tukmi te Australia ka kal ah khan cherry cherry dum ah ka kal i an ka lawhpi pum zahnih ka ei ka ti an ka zum sasai lo. Cherry ei nak in thih khawh si maw ka ti hna le thih ngaingai cu kan thei rih lo an ti. Ka ei le pum zahnih cu ka ei taktak ka duh a chungah khin duh zat ei khawh si le ka thi lo. Cherry ei nak ah thih khawh si lo ti kha thawng kan thanh na. Ma kha ka ei ka thi kho bak lo la kha kha nai bidi mi zeng cun te cu ka chim le cherry cu an kan dangh ciammam le cherry ei bak in kan i la nai BD meeting cu kha kha khati bantukin a thlummi a thawmi zapi nih ei khawhmi kha kha thei ṭha kha Bawipa Jesuh nih Pathian nih tlai u tiah a kan ti cu kan theitlai dingmi kha kan nunnak ah rian kan ṭuannak kan kha tuk maw sang tuk ah kan tlai sual maw a thlummi a thawmi zapi nih ngakchia zong nih tar zong nih upa zong nih pum tlamtling lo zong nih kan dihlak ei khawhmi thei kha Pathian nih tlai ding ah a kan duh tlai ding ah a kan duh cun nan nih cu nan tlai thluahmah ko ti a tlai lomi kan um sual ah kha ti a kan duh. Cu ruangah cun Bible caah Mathai a ngan pasarih ah kan hmuh bak komi cu a ngan a dammi nih thei ṭha a tlai ti. A ngan a dam lomi nih theichia a tlai kha tlai cio cio. Be fruitful timi ah khan thei tlai u, tlai sawhsawh a nga lo. Thei ṭha, thiang thlarau, thei tlai u ti khi si cu. Cu ruangah cun a ngandammi kung nih a ngandammi a chuah i kan ngandamnak hnga ding caah khan Pathian duh ningin Pathian number pakhat Pathian dawtnak kan theih hnu ah kha Pathian duh ningin kan kal a hau. Pathian duh ningin rian ṭuan kan hau. Pathian duh ningin ca kan cawn a hau. Pathian duh ningin kan chim a hau. Pathian duh ningin kan tuah a hau. Kha khan cun kan duh zong duh lo thei ṭha kan tlai ko lai timi te kha hika hmun ah a donghnak ka van kal cang lai. Pahnih a si. A donghnak ah cun ka biatlang kha ka van kawm ko lai i atu lio caan te ah hin dai tein atu lio caan te hi dai te um caan a si maw ti kha ka question si. Atu lio caan hi dai tein um caan a si maw? Na fale caah thla na cam lo ahcun zeidah a chuak lai? Atu lio caan te hi thlacam caan a si. Atu lio caan te hi um rih ko seh ka fa ca a hnu deuh ah cam te ko ning na ti ahcun na fa kha mi ṭhalo phuai cang cang lai. Atu caan te bak hi zei bantuk kan fale an can ko zongah atu caan te bak hi Pathian hmai ah mit ṭap buin lungthin dihlak kekkuai buin thla kan cam caan a si. Atu caan te hi Pathian caah, Khrihfabu caah, na u na nau caah, kan ram caah pek caan bak a si. Pek caan a si. Atu lio caan te. Na nu le na pa Kawlram ah a cheukhat cu Kawlram ah an um rih cu mu kei ka nu zong kum 88 si le Aizawl ah tu hi refugee na um. Atu lio caan te ah hin ka kuat lo ahcun kan kuat lo ahcun kan ti kan pa hi a ṭha tuk i ama kha khate kha kan unau rual ah hin sifak cem kan si ko na tein ka nu ca a pe cem bak kan si. Kan pek khawh ruang si lo Pathian dawtnak kan theih ruangah si. Ka chim duhnak cu a caan lio te kan pek hna lo cun an kan thih tak la cu. Zeitik ah na nunnak a si a lawh lai kan thei lo cu. Kan thi kho cu atu lio caan te a herh lio caan te kan thawh lo ahcun kha Esther kha zeitin tha ti Mordecai nih atu caan ah na tuah lo si ahcun khamhnak lam hi Israel mi caah hmun dang ka dang in a chuak hrimhrim lai. Na pek lo zongah na cawm lo zongah hi Khrihfabu ca biakinn saknak na thawh lo zongah nai pek lo zongah pakhat khat a hman thotho lai. A hman thotho lai nain a caan lio tein nangmah hin dawh Bawipa nih chuak seh ti a duh cu. A caan lio te ah na pek ahcun thluachuah hmuhnak si. U le nau a caan lio te ah dawt bak ding. Midang lawng te dawt i u le nau dawt lo a si kho lo. U le nau lawng te dawt i midang dawt lo zong si kho lo. Cu cun na innchungkhur khar kha zohkhenh caan bak a si. Thlacam caan a si, zohkhenh caan, i dawt caan. Va le hi dawt caan, nupi le dawt caan, kan dawt ning cang ca phunphun an um ve la na ten ti lungthin takin dawt caan a si. Na miphun dawt caan, ṭuan caan a si ti te kha ka van chim duh. A pahnihnak Pathian caah zumh awk tlak sal ṭhan a si maw ti kha si. Chim lo in ka um kho bak lomi te cu tin si. Nai ah khan atu lio i American ah zeidah a lar cem ti si ahcun Charlie Kirk a thihnak kong kha a lar cem ko la. Charlie Kirk a thihnak hi keimah zong hi ka tuar tuk. Thla ka cam le Bawipa hi tluk i mino hna caah kum 31 political a tuah ko na ten na biatak ai fiang i mino hna caah university ah biatak tein thawngṭha aupi mi biatak a ṭanhmi na fapa na lak i keimah santlai lomi te hna ka nun rih hi zeidah a si hnga tiah khuaruat bu tein thla ka cam. Ka lung chungah a chuakmi cu Bawipa nangmah nih anih cu Charlie Kirk i a legacy kha a thi ti lo. A nupi nih bia a chimmi kha a thi na tein atu hnu ah hin minung tam deuh nih kanmah cio hmanh nih Charlie kha kan rak thei lo na tein a thih hnu ah zeitluk in dah rian a ṭuan i biatak a chim i ram ca rian a ṭuan buin biatak a ṭanhmi kha kan hmuh tikah khin kan lung a um thluahmah, kan rel thluahmah, a kong kan theih thluahmah cu aw. Khakha si tikah khan a thih hlannak a thih hnu ah kan theih deuh. Anih cu a legacy kha a nung peng. Thil ṭha a tuahmi kha. Kannih cu kha bantuk kha kan si ve lo tiah Bawipa nangmah nih nunnak na kan zuah rihmi chungah chim rih hna seh, thil ṭha tuah rih hna seh ti na ka duh pei si hi Bawipa kai lawm tiah khan ka ti. Cu ruangah cun Charlie Kirk hi zumh awk tlak pasal ṭha a si ti bak ah kei cu ka hmuh. Zumh awk tlak pasal ṭha, a ram caah miphun caah Pathian caah ralṭha takin a phuang ngammi si, a nunnak cu a liam ko natein a biachimmi thil ṭha a biatak a nung a thi bak lo. Cu ruangah cun anih kha zumh awk tlak sal ṭha Bawipa nih a tuah cun a ti hrimhrim ko la a ṭang ka khi thawngṭha chim tampi mi minthang hna nih an chim ko cu mu Pathian ṭang ah ai din cang i Bawipa nih zumh awk tlak sal ṭha tiah khan a ti cang la an ti e. Kha kha ziah thlam Mathai a ngan 25 a hme 21 ah 23 ah kan hmuhmi cu thong nga thong hnih thong khat kha a pekmi hna an um i kha khan thong nga le thong hnih a pekmi kha zumh awk tlak sal ṭha tiah a bawipa nih a ti hna i thong khat kha cu zumh awk tlak a si lo tiah khan a timi kha kan hmuh. Kha zawn zongah khan zumh awk tlak sal ṭha a timi kha cu ai chiah sawh lo i phaisa a pekmi hna chung khan a let in rian a rak ṭuanmi kha an si. Thil ṭha in a rak kaltertu kha an si. Kha bantukin atu bantukin Charlie Kirk kong kan chimmi bantukin thil ṭha Pathian nih a cohlanmi tuah ding ah hin atu ah hin khamh kan co lawng bak a za lo cu. Kannih cu go and make disciple. Chim duhmi cu zultu ser kha kan rian a si. Zumtu vialte hna nannih cu nan ser tuk nan nan dihlak cu nan ser ti a fiang. Cu ruangah cun Pathian khamhnak lawng co siseh law khamhnak lawng in zumhnak lawng in khamhnak si Pathian sin kan phan viar natein ziah rian kan tuan, ziah harsat in missionary nan tuan, ziah African ah nan kal, ziah khoika ah nan kal. Hi kan zumhnak disciple si Pathian dawtnak kan theih hnu ah karhter ding kha kan rian. Theitlai ding kha thei ṭha tlai ding kha kan rian a si ruah dawh kan tuah cu. Innchungkhur kha i dawt ding kha kan rian kan nun chungah. Kha ruangah khan zumhtlak tein Pathian rian kan ṭuan nakhnga ding caah biapi caan saupi kha ka la ti la lo. Cu ruangah cun hika zawn ah hin Bawipa nih zumh awk tlak sal ṭha a kan timi atu kan thih tikah kan thi kho. Kan um te atu kan lio te zongah hin ruah lo pi ah a nung rih la ka dam rih la ti ai ruat ko mi bak a thi ko e. Nangmah zong kha ka thi kho, keimah zong ka thi kho, zeitik kan thih lai ti kan theih lo caah khan thei ṭha kan tlai maw? Pathian caah zumh awk tlak in kan nung maw? Bawipa nih a kan fial ning in rian kan ṭuan maw? Bia kan chim maw? A lullal a huaha lo ah khin kan i si kan i el maw? Pathian duh lo ning tam tuk kan chim sual maw ti kha ruat bu tein nung hna usih ti te kha chim ka duh i mahika te hin nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si, Pathian ral a si. Minung sining nih a ukmi cu Pathian ral an si, Pathian a lawmhter lomi an si. An lungthin kha thlarau nih a ukmi hna cu nunnak le daihnak a si i Pathian thlarau a ngeitu Khrih ta an si. Khrih ta a si a si lomi cu Khrih ta an si lo caah an chung an chungkhar ah an chungah Khrih a um lo. Sinain thlarau a neimi cu Khrih ta an si caah Khrih nih ka ta a ti caah Khrih kha an chungah um i thei ṭha tampi an tlai. Cucaah Pathian dawtmi Khrihfabu hna atu caan hi Pathian duhning in rianṭuan caan, Pathian duhning in pek caan, chim caan, rel caan a si. Amah a duhning i kan ṭuan a si ahcun thei ṭha tampi kan tlai lai. Atu caan thengte hi hngak hna hlah sih, thaizing ah, thaizing ah ti hna hlah sih, atu caan te ah hin a herhmi tuah hna usih. Bawipa nih kan dihlak te caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kai lawm.